Karı-koca Marina hem Vitaliy Arnaut tatlılık tükenini kurdular, neredä gagauz ruhu duyulêr, söleerlär iş adamnarı Kıpçaktan. Gagauz baş kasabası ve insannara göstermäk istedik, yani biz Kıpçaktan, biz dä çok tatlı desertleri yapıyoruz ve bizim Kıpçak küüyümüzdä çok insan var, yani ki çalışıyor ve savaşıyoruz yapmaa çok gözäl desertleri, tatlı desertleri. Tükenin adı hem sloganı gagauzça yazdırılı. Ne gagauz kulturasını çizgileer hem milletliini korudêr, sayêr Vitaliy Arnaut. Burada, kasabamızda çok az yazı var gagauz dilindä. Sanki biz yaşêêrız bir başka yabancı devlettä. Ve taa çok yazı olursaydı gagauz dilindä, bana her zaman sölä, taa ii olacek. Kafe çalışannarı gagauz dilindä lafederlär. Türkülär dä ana dilindä öterlär. Tatlılıkların adları tezdä gagauz dilindä olaceklar, çizgileer Marina Arnaut. Bizim slogan gagauzça, bizim hepsi işçilär, onnar gagauz, gagauzça konuşêrlar, lafederlär. Bizim desertlär hepsi çevrilecek gagauz dilinä. Hem bizim kafelerdä çalêr gagauz muzıkası. Açarkan aylä işini, Marina hem Vitaliy öncelik davayı iş erlerini insana açmaa koymuştular. Kıpçakta hem Komratta onnar büünkü günä 10 insana iş verdilär. Но я, как из Копчака, хотел открыть какие-то рабочие места именно в Копчаке, именно в Копчаке, чтобы это производилось, потому что дух этого человека, который он производит, это гагаузский дух. Произведённые гагаузскими руками, гагаузским духом эти сладости, они, конечно, всё равно очень вкусные и приятные. Kafenin çorbacıykası Marina Arnaut konditerlik işini Ukrainanın, Rusiyanın, Franţiyanın anılmış konditerlarında üürenmiş. Tatlılıkların yapılmasını o öndercilik eder. Anılmış desertların aralarında onun kendi reţeptları da var. Svetlana Dimitroglu, Grigoriy Stavilov, Leonid Arfanos, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.